buat challenge. Main game. Ya, challenge-nya kita mau main Game chicken scream. ya. Game ini kan sempat booming ya kemarin-kemarin itu main chicken scream, tapi kalau mereka main itu kan apa namanya? Teriak a i u. Jadi di sini ada yang beda. Kita mainnya sambil nyanyi. Nyanyi. Ya, kita sambil nyanyi. Jadi di sini sudah ada undian lagu. Terus kita mainnya 3 ronde. 3 ronde diacak. Ya, 3 ronde diacak. Apanya yang diacak? Yang kita ngacak ini dapat lagu apa nanti. Terus habis itu kita mainnya sesuai sama lagu yang kita pilih, yang kita dapetin di undian ini. Iya. Dan tiap ronde nanti gede-gedean ya, gede-gedean angka ya, gede-gedean skor. Coretnya mana? Oh iya, nanti ada di situ coretnya. Terus Kalah. kalau Nanti akan dicoret. yang kalah bakal dicoret. Oke, siap? Oke, Oke. kita mulai. Gile. Dia punya jenggot. Itu bukan punya gue, oke? Oke, ini adalah waktu hukuman saya. Ronde pertama saya kalah. Aduh, pakai tangan lagi. Pakai kuas kayak apa kayak? Pakai tangan. Astaga, gak punya jenggot kan? Nah, ini kan punya ini. Dia punya Iya. jenggot. Bang bang. Oke, next. Gue dulu aja kali ya. Iya udah, gitu aja. Oke, silakan dikocok. No freeze. Oke. Ayo lagu apa? Pelangi di matamu. Oke. Replay. Oke. Langsung aja. Iya. Langsung aja. Ini udah jangan tuh. Apa lagi? Nggak tahu ref atau enggak. Ref? Iya. Emang ada tulisannya ref? Enggak sih. Iya. Terserah ya kali. Udah kalah ya, pokoknya kalah. Nggak ya, 1 poin ya. Ya ampun. Ya. Kamu 1. Tidak. Tidak. Biasa aja mas. Susah. Surat cinta untuk Starla. Oke. Telah habis sudah cinta ini. Satu sama. Lagi. Kakak tua. Apa kakak tua? Burung kakak tua. Play. Burung kakak tua. 2 Dua. lagi. Aja jujur. Yo, let's go. Jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku bila tak mungkin 5 nih gua menang. Balas dendam. Please jangan Balas cukuran dendam. jenggot. Balas dendam. Mau apa ya? Warna hitam juga deh. Mau di sini. Jadi tompel gede banget. Oke.
ronde ke 3. Sempurnaan cinta. Nah, udah lagumu kok enak-enak ya, laguku nggak enak-enak tau. Oke, Itu kita udah replay. kerekam kan? Ya. Kau dan aku tercipta oleh waktu, hanya untuk mencari isi keluar. Mungkin kita tidak direkam bersama, hanya untuk salah sih kalau ini. Sorry. 7. Udah berapa nih lagi? Asalkan kau bahagia. Asalkan kau bahagia. Oh ya, ini sudah ingat. Oke, kita mulai. Katakanlah sekarang bahwa kau tak bahagia. Terangkanlah. Always ya, always. Aku selalu kalah kalau bikin challenge. Iya ya, aku 2 kali challenge sama Timur Laut kalah. Dan sekarang sama Somba juga kalah. Mampus gue jadi apa ini? Oke, Oke, cukup. cukup. Sampai di sini saja. Ya, ini wajah kita. Kayaknya kita nanti harus deket ke kamera. Iya. Itu challenge hari ini, dan ternyata aku kalah lagi, padahal aku yang bikin challenge-nya, aku yang nantangin, dan aku yang kalah. See you next video. Don't forget to like, Subscribe. share, Ini subscribe ya, Pak. comment, and Hey, subscribe. subscribe. Kamu share apa? Subscribe. Nantikan keseruan-keseruan kita. Komen-komen lagi. kalau kurang kan. Ya, mungkin kalau kalian ada Ide. ide mau kita main game apa, komen di bawah. Oi, komen oi. Oke, bye bye.